Tanömö wa'akhe si welu, alai zi so ba hinö lu, sahori ba mbawa gobru, sa'oi ba mbawa mbalatu. Amaedola khö ndra ama ada böti, niha-niha si tosasa. Ya, mae te'erogö ya ba keluarga atau ba mbanua. Mae si so ba hinö lu ya. Ke ahori ya ba mbawa gobru, ba mbawa mbalatu. Gobru khöra te, tobali fabölö, sahori ba mbawa de'u, sahori ba mbawa mbalatu. Börö ma so ba hinö lu. Me ya'ia niha si lö na, ba niha si lö okhöta. Andre wa ahakhö dödöra madai matö, lafakai lilira, alai zi so ba, mae si so ba hinö lu ya matö, lö na emömöia ba gofoloa ba mbatö ba keluarga. Andre moguna khöda ta'edede dödöda ba zi mane, tatörtör dödöda, böi olifu ita.